Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-mu'allif rahimahu ta'ala wa nafa'a bihi wa bi ulumi wa madana bi asrari wa ta'alaina bi barakati amin ya rabbal alamin. Kali ini kita bahas tentang hadis yang ke-14. Masih di kitab Arba'in Nawawi. Kita baca. Sebelumnya kita bertawasul dulu seperti biasa kepada Nabi, kepada Syekh Nawawi, kepada guru-guru kita dan orang tua kita. Lahum Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi wa madana bi asrari wa ta'alaina bi barakati amin ya rabbal alamin. An Abi Mas'udin, dari Ibnu Mas'ud, anak Mas'ud. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu imri'in, la yahillu ora halal apa damu imri'in, darahe awak-awakan, awak tenan seseorang. Kemarin awak-awakan mas, awak tok mas, gak tendas. Oh ya tendas no mas, awak-awakan kabeh sak ndase. Lanjut, damu imri'in muslimin kang muslim, yashhadu kang bersahadat sapa damu sapa muslim an ing sak temene kelakuan iku la ilaha, ora ana pangeran kang hak den sembah, iku la ilaha, ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu kejaba Allah. Jadi ora halal getihe wong muslim yang dia pernah bersyahadat atau dia pernah bersaksi bahwa Allah adalah Tuhan. Wa ani ai asyhadu, dan dia pernah bersaksi wa ani lan sak temene ingsun iku Rasulullahi, utusane Allah. Illa bi ihda salasin. Jadi yang pertama, tidak halal darahnya, maksudnya gak oleh dipateni rek. Gak oleh dipateni wong sing pernah bersyahadat kepada Allah, orang yang bersaksi bahwasannya tidak ada Tuhan selain Allah, dan yang kedua dia juga bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Jadi kok ono wong syahadat kok ape mbok pateni, utawa awakmu saking mangkele karo wong terus awakmu muring-muring banget, muring-muring, wah mas kowe tak pateni kowe. Gak iso. Aku muslim. Ngono. Karena saya pernah bersyahadat dan saya pernah bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Gak oleh dipateni. Halal. Haram kita. Illa bi ihda salasin, kecuali ada 3 golongan. No. Kabeh wong muslim masuk dekne nganyelno, masuk dekne ngregetno, masuk sampean kok gemes sampe dekne ngono ya. Kuwi gak oleh dipateni. Kecuali 3 golongan. Yang pertama, as-sayyibuz zani, yaitu orang yang melakukan zina. As-sayyibuz zani itu berarti wong wis berkeluarga, dia punya anak, punya istri, punya anak. Dia sudah menikah, terus marengo dia melakukan zina. Zani, ada zina. Dia kok marengono dia sudah menikah, dia wis berkeluarga, kemudian dia kok sing lanang yo berzina dengan yang wedok, sing wedok zina karo sing lanang seumpama. Itu boleh dibunuh. Gune hukum syara. Nah, hukum syara apa? Di pengajian yang kemarin sudah ada hukum syara, sampean delok nang kono. Ojo lali di-subscribe karo di-like. Itu ada pengertian hukum syara di bab kemarin. Jadi di syara di Al-Qur'an atau di hadis menjelaskan bahwasannya wong sing zina itu oleh dipateni rek. Orang yang sudah berkeluarga kemudian dia berzina itu boleh dibunuh, halal gede. Itu nek ning Indonesia untuk anyar karena kita masih menganut asas asas Pancasila. Jadi awak dhewe masih mengikuti peraturannya pemerintah. Terus ya apa mas agama kan tapi gak apa-apa, ya gak oleh rek.
Karena sekali kita mengikuti pemerintah, ya kita harus tunduk patuh kepada pemerintah. Karena kita sudah ditanggung oleh pemerintah. Mati uripe awak dhewe melok pemerintah. Dene ono kelirune, ono salah, kita lebih aman. Ngono. Jadi ono sing bertanggung jawab, yaitu pemerintah kita. Makanya awak dhewe gak oleh makar utawa awak dhewe iku musuhi pemerintah. Karena pemerintah sudah bertanggung jawab kepada kita. Jadi awak dhewe kudu manut. Ngono. Ila bida salasin as-sayyibu az-zani. Wong tuwa utawa wong sing berkeluarga wis duweni bojo, dekne berzina. Zina iku napa, Mas? Zina yo ngono. Piye yo? Ana wong lanang karo wong wedok. Iya ngono kuwi. Terusno dhewe. Wong wis ngerti ngono kok. Yang kedua, wan nafsu lan wong kang mateni wong, ngono ya. Ada seseorang membunuh seseorang. Wan nafsu bin nafsi, wong mateni seseorang bin nafsi dibayar atau dibales dengan membunuh juga. Jadi kok seumpama sampean iku kok urip ning gone Arab, sampean kok mateni wong, maka getih sampean halal untuk dikucurkan. Sementara gatahe tok Mas yang halal dikucurkan, ngono kula tak coblos sedem tak kucurke. Ora iso awakmu sampai mati kok. Jadi ketika sampean membunuh seseorang di daerah Timur Tengah, karena kan sana masih mengikut hukum ini kira hukum Kanjeng Nabi, hukum Quran atau hukum Islam, Jadi ya ketika kamu kok motong, ketika kamu mateni wong semua ora sampai mati, Mas. Wong aku mau wong irunge tok sing tak complong. Ya wan nafsu bin al anfa bil anfi. Ketika kowe kok ngrowoki irunge wong, ya awakmu ya siap-siap irungmu digrowoki. Al anfa bil anfi apa kuwi? Hadise kuwi lho. Nafsa bin nafsi, nafsu bin an-nafsa bin nafsi wal anfa bil anfi wal juruhal kisos. Nah, iku lho rek. Ketika sampean kok nyolong, sampean diketok tangane. Mas kula nyolongnya mboten nganggo tangan, ndang nganggo apa? Nganggo cangkem, Mas. Ya padha wae karena colong itu biasane al-adatun muhakkamah ngono ya. Adate iku nganggo tangan. Mas kula mboten nyolong kok, Mas. Lah apa? Kula nyilek tapi jarang kula balik ya padha wae dul ngono kuwi. Mas kula gosok, Mas, padha wae gosok ya dosane luar biasa. Mas kula gosoke sithik, Mas. Apa? Gas stok. Lah kuwi. Gosokmu sithik ketokane tapi wong gosoke wong gak apa jenenge gas stoke bocah sak pondok mbok pek kabeh. Padha wae dadine akeh. Wa tariku lidinihi. Yang ketiga, wong sing ninggal lidinihi maring agamane tarik. Maksudnya apa? Dia mufarokoh atau dia pindah atau dia meninggalkan agama Islam. Apa rek jenenge? Apa? Wong sing metu teko agama jenenge murtad. Ana audiens tapi menengah iki audiene poso, jadi diam. Watari kulit ini, dia orang yang meninggalkan agamanya atau murtad. Wong sing murtad kuwi oleh dipateni. Bukan berarti ketika berbeda agama terus kamu harus membunuh mereka. Mas aku ndek tangga Cina. Kirike iku blebeki wong, tak patenane yo. Oh ya ora iso rek. Karena dia urung sadar, belum diberi kesadaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Al-mufariqu wong kang misai. Al-mufariqu yaitu orang yang memisai lil jamaati maring jamaah. No. Jadi berbeda rek. Model awak dhewe. Kita berada di Indonesia, karo berada di luar dengan keadaan dulu dengan sekarang beda. Keadaan yang biyen Kanjeng Nabi itu orang non-Islam itu memusuhi wong Islam. Nek awak dhewe saiki kita lihat saja lah tetangga-tetangga kita walaupun dia non-Islam tapi kan juga baik dengan kita. Wong pondok awak dhewe bersebelahan dengan gereja. Kita juga harus menghormati. Memang ada kelompok sing sangat geram. Pokoknya orang anggotaku orang mlebu surga ngono kuwi kan ono. Kuwi wong kafir kuwi wong ora Islam. Boleh kuwi halal gede. Nah, ini yang dipakai biasanya ini yang dipakai apa jenenge iki? Dalil wong-wong untuk melakukan suatu kemadharatan. Nah, kemadharatan kemarin apa? Kemaslahatan kemarin apa? Lihat juga di
video yang kemarin. Jangan lupa like dan subscribe. Itu juga kemadorotan, kita melakukan kemadorotan. Saya kasih contoh, kenapa kita harus berbuat baik kepada siapapun walaupun dia non-Islam. Atau dikatakan dari golongan yang lain itu adalah musyrik. Atau wong sing kafir, ngono, musyrik. Wong sing kafir. Kafir itu gak mlebu surga. Ada satu contoh ngene rek. Ketika awakmu mulih teko pondok, ketika kamu pulang dari pondok, kamu kan numpak bis. Gitu. Ketika kamu numpak bis, iku sampean kan ono supire, ono kondekture. Ya ora? Nah, kamu lihat kondektur itu dia ketika menarik perhatianmu, ketika menarik penumpang ben mlebu ning nggone bis, itu apa yang dilakukan? Apa dekne menengae? Bel mlebu bis ora bis sak karepem, pokoke aku lah nunggu di bis. Apa ngono? Kan enggak. Dia selalu menawarkan yang baik-baik. Ayo mas. Sing sampean jurusan Bulu kuwi, mobil-mobil sing gregetno kuwi. Langsung berangkat mas, langsung berangkat. Langsung berangkat tibae menggone jembatan mendek ngenteni penumpang. Wes gak ngenteni penumpang mas, gak ngenteni penumpang kan ngono. Langsung berangkat langsung berangkat. Nek penuh kan ngono. Apa yang bisa kita ambil dari situ? Bahwasanya kondekturnya itu loh selalu menawarkan yang baik-baik. Ayo mas, ayo masuk bis saya saja. Nah, ketika nenggone sampai nenggone Surabaya mau ke Jatirogo, mau pulang ke Tuban, itu kan yang ayo mas, ini AC, full AC, ini langsung patas. Gak ada macet-macetan mas. Awak dewe kok macet, awak dewe miber. Awak dewe kan bagaimana kita tertarik akhirnya, ya udah. Pemana ketika pulang ini ya hari raya biasanya kan bis kan terus, full terus. Akhirnya begitu ada yang memanfaatkan situasi, calo-calo mas itu aja kita ada elep, itu langsung mas langsung berangkat kita via tol langsung berangkat lah bayarnya mas sama harganya. Akhirnya dilalai yang bu numpak boiku bon liwat tol liwat notol sampai entek mbok pokoknya liwat tol tapi ora mlebu kan iso wae kan ngono. Kita ndak tahu. Makanya ketika kita ingin mempromosikan bis kita, dalam artian bis kita adalah agama kita, kita mempromosikan bis kita, mempromosikan agama kita harus membuat bagaimana bis awak dewe itu terlihat indah, agama kita itu terlihat indah. Karena agama hanya sebagai bis awak dewe, hanya sebagai tumpangan awak dewe. Tujuannya kita kemana? Tujuannya kita adalah ke Allah. Dini bis kok macam-macam, ono bis Restu, ono bis Indonesia, ono apa jenenge iku apa jenenge sing patas kuwi. Akeh sih. Aku mah ora tau mbak bis rek. Mbak bisku ya Puspa Indah tok mbiyen. Ya Allah, nelongso mbiyen. Penuh perjuangan dari Jombang ke Tuban itu. Waktu dulu masih mondok. Bis bermacam-macam sama. Agama kita juga agama kita Islam. Tetapi ada bis cilik-cilik sing jenenge sing beda, ana Muhammadiyah, ana NU. Sama, tujuannya padha ning Gusti Allah. Mas, tapi kan ajarannya beda. Mereka punya ajaran sendiri, mereka punya dasar sendiri. Wong kono ora kunut, kene gak kunut, sama saja. Kono doa iftitah beda, Mas. Kono awak dhewe kan kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini wajah tu wajahmu dan wajah kita semua. Kalau Muhammadiyah ndak, Mas. At-tahiyatulillah wassalawat wat thayyibah ngono. Sama. Kemarin saya pernah baca di Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, tapi ini kayaknya tak golekno kesuwen rek. Di Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid itu dijelaskan tentang macam-macam kunut juga. Terus macam-macam apa jenenge ku doa iftitah. Kemarin tak lihat dulu rek. Cuman kok lupa aku halaman berapa, insya Allah 125 bu ya. Ketemu tenan. Mungkin bisa di shoot mas, atau enggak usah 124 itu mau. Saya kasih lihat, kelihatan enggak mas? Ini At-tahiyatulillah ya toh. Ini
At-tahiyatullah azakiyatullah apa iki gak ketok thayyibah wassalawat wassalam iki ana neh. At-tahiyatulillah wassalawat at-thayyibah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu. Kan ada gitu loh Rek maksudnya. Ini pendapatnya juga banyak ini di sini. Kalau sampean pengen punya, sampean beli Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Sampean kudu duwe sik. Walaupun kamu masih belum bisa baca atau rontok kangelan, usahakan punya dulu. Yang penting gue ngepengepikir mari ngono lho Rek. Paling ora metu-metu kok pondok, wah iya kita akeh. Pengalaman Mas, Kita lanjut saja. Kalau enggak kamu tahu, ngono lho Rek, bahwasane cek Muhammadiyah, cek NU podo. Jurusannya podo. Ada satu cerita lagi. Ini cerita Kak Keswen lagi. Ada satu cerita kemarin kan saya waktu awal hari ketiga saya kan ke rumah mertua. Ternyata nih musola yang pinggire iku biasane 8 rakaat plus 3 rakaat apa jenenge iku? Witir. Ketika saya rono aku dikongkon imami Rek. Aku dikabari delale wis karep mlebune musola dikabari, "Mas, nek kene biasane 11 lho." Waduh bingung aku. Waduh 11 sing piye aku. Akhirnya aku nggawe ilmune Yai Haji Ahmad Dahlan. Yai Haji Ahmad Dahlan waktu itu suruh ngimami kan seperti itu juga. Akhirnya ceritanya podo mbak aku. Delala ya podo iki. Saya ngimami, saya lihat aku melengak Rek. Ternyata penumpangnya wong tuwek-tuwek. Saya bingung bareng ngono. Ki piye iki? Nek tak jak 23 kodang gak tok nafase. Akhirnya tak tawari. Mbah, pripun? Niki jenengan traweh 23 napa 11? Kula soalnya biasa 23. Jawabannya apa? 11 mawon. Bingung nih aku. Waduh, 11 iki kacau aku. Tidak apa-apa. Wes akhirnya tak iyo nih. Oke, nggih pun nek ngoten. Mangke niki kula radi cepet nggih, Mbah. Kula radi cepet, mangke nek jenengan boten kiyat, kalau sholat sunnah itu boleh duduk, boten napa-napa. Bukan. Nggih. Akhirnya saya cepet Rek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Akhirnya setelah saya nyampe 8 rakaat, saya kan bilang, "Mbah, kula niki biasane 23, niki pun 8 lho." Waduh, sampun 8. Nggih, sampun 8 jenengan derek kula terus, napa jenengan mendek sampai mriki? Jawabannya apa? Terus. Soalnya apa? Karena imam yang dahulu, sing biasane imami ning kono, marang sepuh kula, itu nek ngimami suwe jarine. Mungkin juga dengan apa jenenge gara-gara suwe kan khusuk. Kakune nek khusuk. Wah, iki konangan marang tuaku nyoro ya. Akhirnya berjalan. Terus, terus akhirnya sampai 23. Nah, itulah cara kita memanipulasi, orang memanipulasi ya. Carane awak dhewe mancing ben jamaah itu bisa ikut dengan kita. Bukan kita langsung ikut jamaah wis biasanya 8, aku tak melok 8 orang ngono. Jadi bagaimana cara kita ngakali utawa membuat kesan itu 23 tapi yo gak suwe. Sampeyan yo seneng to? Nek traweh 23 terus cepet. Nah, sampeyan yo golekane sing cepet-cepet ae. Nah, perlu rasa surat Mas, utawa suratnya beda-beda Mas. Contohnya apa? Yasin, Allahu Akbar. Ono kuwi mas-mas kuwi sing jenenge ngene pondok kuwi nek traweh ngono rek. Allahu Akbar, waladdallin amin. Allahu Akbar, Yasin, Allahu Akbar. itu gambaran sedikit tentang satu hadis ini. Selanjutnya hadis yang ke-15. Maaf ya, nanti videonya agak noise karena ini hujan di sini tempatnya. Hadis yang ke-15 an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah man utawi sapane wong ku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhiri lan dina akhir
falyakul mongko becik ngucap sapa man khairon ing kebagusan. Hadis yang ke-15 di Arba'in Nawawi. Sapa wonge barang siapa? Ayo barangnya siapa? Barang siapa yang dia mengaku iman kepada Allah, di samping iman kepada Allah dia juga iman kepada hari akhir, maka falyakul khairon, maka dia harus berbicara yang bagus-bagus. Omongannya ojo elek-elek, omongannya ojo jorok-jorok. Ketika awak dhewe gak iso omong apik, utawa omongannya awak dhewe gara-gara karena awak dhewe sudah terbiasa omong jorok-jorok, apa yang harus kita lakukan? Auliyasmut. Wa illa auliyasmut. Utawa becik meneng sapa sira. Nah, makane kena apa kok poso iku turune wae ibadah. Ya ini mungkin. Kok mungkin yo ancene auliyasmut karena diam itu ibadah. Jadi iki iso mbok dalil rek. Sumpama awakmu kok ning gone kelas ditakoki gurumu kok awakmu ra iso ya toh. Aku meneng. Ayo, ini dijawab. Jawaban ini nomor 3 jawabannya apa? Menang. Dul, jawabannya apa Dul? Menang man. Dul, apa jawabannya? Bu, saya ini mengamalkan hadisnya Nabi. Apa hadisnya Nabi? Mureng-mureng ya gurumu. Kamu tetap tenang. Jawab. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ini Bu. Jadi kalau kita beriman kepada Allah dan hari akhir, maka kita harus berkata yang baik, Bu, atau berkata jujur atau berkata yang benar, gitu kan, Bu? Nah, atau kalau kita tidak bisa, kita wajib untuk diam, Bu. Karena jawaban nomor 3 saya tidak bisa. Saya salah nomor 3, saya yakin kalau itu adalah jawaban saya salah, maka berhubung kami adalah mengamalkan hadis Nabi, saya memilih untuk auliyasmut. Jadi saya diam saja. Wes, mbok percaya rek, ketika kamu mengamalkan ini pasti langsung ditutup ke gurumu. Auliyasmut. Kita lanjutkan. Nah, tadi kok sampean udah sampai meso. Walah, ning pondok ora ana ustaz, ning pondok ora ana ustazah, pondok ora ana mas-mas. Tak meso. Nah, itu berarti sampean bukan termasuk iman kepada Allah. Karena yang dimaksud iman kepada Allah, iman berarti sampean iman dengan adanya Allah. Allah itu ada. Iman bahwasannya Allah melihat engkau. Yang ketiga, iman bahwasannya Allah itu percaya bahwasannya Allah itu akan membalas semua yang Anda lakukan di dunia ini. Jadi ketika sampean omongannya elek, sampean bakal dibalas karo Gusti Allah. Lho sampean ngene iki mesti ana sing muni, "Alah masuk sing dibalas kula mawon kok sing jenengan sing repot." Ora ngono rek. Ketika ana tsunami, ketika ana gempa bumi, apa awakmu tok sing kena gempa bumi? Utawa ning gone kamarmu tok gocang-gocang ngene tok ning gone kamarmu kan yo ora. Wong ning kamarmu cah akeh, mesti sing kena gempa bumi wong akeh. Satu sing garai madorot, satu sing garai mafasid, wong kabeh sing kena masalah. Bisa juga corona ini juga hanya karena segelintir orang saja. Akhirnya Gusti Allah menurunkan balak sing koyo ngene nagane, akhirnya wong sak donya kena kabeh. Lah wong murka Mas berarti bisa jadi. Lho jare Allah gak perlu masih ibadah kita. Betul. Tapi Allah ngingetno, ngono lho rek. Mengingatkan kita bahwasane kira tak kei sesuatu sing gak ketok awakmu wis bingung ra karo-karuan. Awakmu ngono kok pengen nglakoni sesuatu sing jelek, apalagi sesuatu sing bermadharat yang bermafsadah. Malah mafsadahnya untuk orang banyak. Contoh yang paling baru. Sapa iku sing ngekeki prank kepada bencong itu siapa Mas namanya? Mbah sampean yo luwih ngerti paling. Nanti prank sedekah ning gone kotak mie isine sampah. Itu kan kemafsadan akhir. Iku gak ngenteni sok ben yaumul akhir rek. Langsung kecek polisi. Sama. Saya pernah bilang kan,
hidup kita itu atau amal kita itu seperti bumerang. Awakmu semakin banter nguncalone bumerang, maka akan semakin keras juga bumerang itu akan menimpamu. Kamu kok melakukan kebaikan, bumerang kebaikan akan kembali kepadamu. Banter-banternya atau lambat-lambatnya akan kembali ke anak cucu. Maka uncalno bumerang kebaikan, jangan sampai kamu menguncalno bumerang sing elek. Seperti yang saya terangkan kemarin juga, lanjut lagi lihat ke video yang lalu. Itu juga seperti itu. Makanya ayolah kita berbuat kebaikan. Contohnya kemarin itu seorang penasihat raja yang dihasuti, akhirnya hasutnya kena wong sing ngasut dhewe. Seperti itu. Wes, nek gak iso ngomong apik, dia harus diam. Selanjutnya, waman utai sapane wong iku kana ana sapa man. Man iki kok terkenal men to. Man kono man. Nek ngene pondok ana Emin, Muhaimin, Suparmin. Waman mangkana yu'minu iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir. Dan sapa wonge atau barang siapa dia juga iman kepada Allah dan hari akhir, fal yukrim, maka dia mongko becik memuliakan jarohu. Memuliakan siapa? Jarohu ing tonggo teparone man. Jadi ketika kita juga meyakinkan bahwasannya hari akhir juga ada, kita yakin bahwasannya Allah ada, kita juga harus memuliakan tetangga kita. Entah tetangga kita beragama Islam atau tidak, entah tetangga kita itu kelakuannya apik apa elek, ya toh. Entah tanggane awak dhewe iku kok gak seneng ambek awak dhewe, kita senyumi saja. Pokoke sampean liwat ngene. Monggo. Wong sampean kok dinilai apik karo tangga-tanggane sampean. Penak kok. Sampean itu sebenarnya untuk menjadi untuk membuat image yang baik, diri Anda ben image-nya apik itu mudah rek. Tidak perlu sampai sebenarnya ilmunya tinggi, tidak perlu kok sebenarnya. Itu hanya plusnya saja. Ada cara yang paling mudah, yaitu ketika sampean liwat ngarep tanggane sampean, ngarep omahe tanggane sampean senyum. Tapi nek ana tanggane rek, nek ora ono ya terus wis di gerbang mbok liwati terus kowe senyum-senyum dhewe ya dirasani bocah iku kok rondok ya mondok suwe-suwe kok saya rondok menawa. Bocah iku ora ndadi obatno ya. Fal yukrim jarahu. Kamu harus memuliakan tetanggamu. Kok awakmu apa gimana? Kok tanggamu kok ana sing ora patek duwe, ya disediani apa nek pamane pas waya Ramadan kamu kasihlah zakatmu atau sedekahmu atau zakat atau apa ya sisihan dari uang sakumu juga boleh, karena itu juga melatih awakmu gawe wong loman rek. Kan ono yo koncone awak dhewe sing gak patek loman ngono mau, karena dia mungkin merasa wah aku saulane dijatah mau 600, dijatah mau 300, aku mau saulan mau dijatah mau 1 juta, ketika ada no koncoku bareng. Ngolah aku lah nyoro kok, aku mangan opo. Sampai mangan opo no, mangan suka doyan. Ayo mangan sego to tetep. Karena cara melatihnya ya harus itu. Kamu sisihkan seumpama sampean kok 300.000. Ya 10.000 sisihno untuk teman. Sampean kok punya untuk semua sampean dadi mas-mas ngene wis utawa dadi guru, kamu bayarannya 1 juta, ya kamu harus menyisihkan 2,5% nih, paling aman 25.000 lah. Setiap 1 juta kamu harus menyisihkan 25.000. Tak kayak nih koncoku, tak kayak nolekku, atau tak kayak no adikku, tidak apa-apa. Sidik rek 25.000 itu berarti nek 100.000 yo itu 2.500. Gak ono 250 berarti nek sampai nek 150 ya berarti 5.000. Kayak no
Sampai di depan dalam itu kan ada kotaan itu ya, kotaan umplung jimpitan untuk pos ronda itu. Yuk kayak none kono, nilai sama no 500 tak kene kono, no 1000 tak kene kono, no 1.000 ya suruh kono rek, kono kamar kuwae luwih bermanfaat. Fal yukrim jarahu. Kita lanjut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifah. Monggo becik memuliakan sapa man dhaifahu ing duyuf, dhaifah atau tamune awak dhewe. Sama ono tamu aja malah gedeng rek. Mungkin maneh. Mungkin nek njaluk teh iki. Mungkin nek ngopi tok. Fal yukrim jarahu wa fal yukrim dhaifah. Di kok ono wong dolen nggone omahe sampean. Ibune sampean seneng ibadah rek. Wah, wae sedekah rek. Dhaifah wah ono tamu rek. Kakekane teh. Wah, tak gawe mie. Tak luware bakso rek ning pinggire ono bakso. Rek, makane sok aku nek dolen nggone omahe sampean yo muliakanlah. Karena semakin kamu memuliakan tamumu, kamu semakin mengamalkan hadis Nabi. Aku nek rono ya tukono mie ayam, aku nek jelesu ya tukono bakso sithik. Pokok ono ambu-ambu sate, liwat-liwat sate yo tukono rek. Utawa nek gak kuat yo wis ketemu gak muat yo bungkus-bungkusno yo ora apa-apa, aku yo ora apa-apa. No. Yo. Sapa roh sampean malah iso gawane aku beras sak gak apa-apa. Kita aja bersalami tempel, yo malah matur nuwun aku. Gak apa-apa kok. Nah, ini kandungan yang terdapat pada hadis yang ke-15. Yang pertama, ketika kita mengaku iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir, awak dhewe yang pertama kudu omongane sing apik, gak oleh misuhan. Bisa. Sandu mesuk. Dijenggung wong mesuk. Sama ngerti sampai jabut nyomor mesuk. Karena kebiasaan guru-gurune mesuk. Yang kedua, kamu harus memuliakan tetanggamu. Kamu harus berbuat baik pada tetanggamu. Yang ketiga, kamu harus berbuat baik kepada sapa wae sing bertamu di rumahmu. Utawa ora bertamu di rumahmu, sama sampean nggone pondok, kok ana tangga kamar kok bertamu ning kamarmu, ya muliakan walaupun dengan segelas air. Banyu arep tuku arek. Banyu ning galon kan akeh. Monggo tau bertamu ning kamarmu langsung jak mudhun. Monggo langsung tenggene isi ulang mawon. Jenengan ngunjuk sak pinten. Ini namanya memuliakan dhaifah. Rawahul Bukhari wa Muslim wallahu a'lam bishawab. Selanjutnya kita hadis hadis asyara kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Semoga kita bisa semoga kita ditakdirkan Allah menjadi seseorang yang senang memuliakan siapapun. Seperti hadis Nabi tadi, agar kita menjadi seseorang yang dicintai Nabi dan kita disayangi oleh Nabi Muhammad SAW dan kita mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.